Уроксен тӑхтавӗсене ачасем усӑллӑ ирттерччӗр тесен тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Шупашкар хула администрацийӗ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» ятлӑ проект пуҫарнӑ. 27-мӗш шкулта ҫак проекта виҫҫӗмӗш ҫул пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал та хула администрацийӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Шкул ҫурчӗпе юнашар спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вылямалли тӳремсем, велосипед вырӑнӗсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем тунӑ. Этнокӗтесре вара пӗчӗк ҫил арманӗпе пусӑ туса лартнӑ, кӗпер хывма пуҫланӑ. Шкул картишне ачасем шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫеҫ илемлетеҫҫӗ. Настя Кустова шкул таврашне чечексемпе илемлетмелли проект хатӗрленӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗртсен ачасем чечек пахчи ытамӗнчи асамлӑ саксем ҫинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларӗҫ. Ҫакнашкал проектсем ачасене шкул пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварма, тавралӑха илемлетме тата шӑпӑрлансем аслисемпе пӗрле хатӗрленӗ шухӑш-кӑмӑла чӑнлӑх тума пулӑшаҫҫӗ. Шкул ертӳҫи Людмила Жукова палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем тӑрӑшнипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак проекта пурнӑҫланӑ чух шкул картишӗ палламалла мар улшӑнчӗ. Пирӗн шкул виҫӗ енӗпе аталанать: искусство, пӗлӳ тата спорт. Ҫавӑн пекех ҫумра теннис академийӗ тата икӗ ача сачӗ вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпир хамӑр шкул картишӗнче пурне те пӗр чӑмӑра пуҫтарасшӑн. «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проект ҫавӑн пекех Шупашкарти 10-мӗш, 24-мӗш тата 40-мӗш вӑтам шкулсенче тата тӗп хулари ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пурнӑҫланса пырать. Унти картишсем те часах хитререх те хӑтлӑрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.